Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Akhir pekan digunakan Wakil Wali Kota Banjarmasin untuk melihat sarana wan prasarana sekolah dasar, TK wan PAUD. Wakil Wali Kota Banjarmasin di sela-sela kunjungan baisukan Sabtu 12 November 2022 mengaku sangat terkejut lantaran masih ada sekolah nang berada di tengah kota, namun belum memenuhi kelayakan infrastruktur. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Akhir pekan digunakan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur untuk melihat sarana wan prasarana sekolah dasar, TK wan PAUD. Sedangkan sekolah nang dikunjungi adalah SD Negeri Kelayan Barat 2 Banjarmasin, Jalan KS Tubun Banjarmasin Selatan, SD Negeri Gadang 2 Banjarmasin, Jalan AS Nasution Banjarmasin Tengah, wan TK Al Amin Banjarmasin. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kunjungan baisukan Sabtu, 12 November 2022, mengaku sangat terkejut lantaran masih ada sekolah nang berada di tengah kota namun belum memenuhi kelayakan infrastruktur. Menurut Arifin Nur, SD Negeri Kelayan Barat 2 terlihat bangunan berantai dua ini disangga puluhan kayu galam sebagai penahan agar gedung tersebut kada runtuh. Ini harus menjadi perhatian Dinas Pendidikan wan Dinas PUPR Banjarmasin untuk mencari solusi supaya ke depannya kada menimbulkan masalah akibat runtuh wan menimpa peserta didik. Sudah dipantau juga oleh Kepala Dinas Pendidikan dan jajarannya, mungkin dari Kabid SD pun sudah melihat. Tapi ya, kami kebetulan tadi ada jalan-jalan, kebetulan ada memperingati Hari Nasional, anak-anak tadi kan apa, pawai. Nah, jadi biar kita nih, oh, rame gitu. Nah, jadi sambil melihat, oh, ternyata ada titik-titik yang rawan, yang sudah ada miring dan mengkhawatirkan, sehingga sudah dilakukan penanganan juga nih oleh mereka. Cuman masih tidak permanen. Dan juga ada satu titik sini juga, kelas berapa nih, Bu? Ini kelas 4B. Kelas 4A. 4A nih, di atas lantai dua yang sebelah sini, gedung dua, lantai perpustakaan juga yang depan nih. Oke, miring juga, Bu, ya? Iya, itu anak-anaknya. Nah, turun naik, turun naik, maka tenang. Nah, jadi ini mudah-mudahan juga jadi perhatian semua. Nah, tadi sudah dihadiri oleh Kepala RPU, ya, Bu, lah. Silaturahmi kepala sekolah, ada juga bagian keuangan, tetap betul. Jadi kita perlu waktu proses. Tapi kalau ada yang mengkhawatirkan, ya kami kira harus ada jalan keluar, gitu, ada prioritas jalan keluarnya. Daripada nanti ada sudah terjadi bencana, kita lebih parah lagi. Oke. Ini masalahnya lebih jauh, lebih parah nanti ya. Nanti kita bikinkan regulasi hukumnya lah, agar hal-hal yang mengkhawatirkan itu bisa lebih cepat ditangani. Sementara itu, Kepala SD Negeri Kelayan Barat 2 Banjarmasin, Rusmilawati, menyatakan hampir runtuhnya bangunan lantai dua nang merupakan ruang kelas empat ini terjadi sejak tahun 2019. Kemudian kerusakannya bertambah parah hingga bangunan hampir runtuh ini terjadi pada awal tahun 2022. Untuk proses belajar mengajar agar tetap berjalan dengan baik, maka ujar Rusmilawati diberlakukan pembelajaran secara paralel atau secara bergantian. Alhamdulillah, atas kunjungan Bapak Wakil Wali Kota beserta rombongan pada hari ini, mudah-mudahan sekolahan kami yang keadaannya begini, mudah-mudahan cepat dibangun kembali seperti biasa, sehingga murid-murid kami dapat belajar seperti biasa. Kalau yang untuk yang seperti ini, sekolahnya tahun 2022 ini saja yang runtuh lah istilahnya ini. Jadi untuk sementara dipakai penahan sementara kayak itu, Bu? Itu penahan, cuma anak-anaknya tidak ada belajar di situ, diparalelkan. Oh. Bu, mungkin untuk ke dinas terkait sudah ada ngajukan kah? Mungkin. Sudah dinilai, ya, sudah dinilai dari Dinas Pendidikan.